Isa lang naman lagi kong hinihiling sa kanila. Ayoko mapahiya sa harap ng mga taga-Abra. Wish granted. First game, first solid win for the King of the North, Abra Solid North Weavers. Numan pa'y nang tadtens kadagiti coaches ka na Breños, ti parubat ti first game ti Abra Solid North Weavers kontra ti Pangasinan Heatwaves iti babaen ti North Division Finals. Adadaan nagari ti stratehiya ken depensa ti King of the North. Imuna alimamang ti may sa puntos ti Pangasinan iti first quarter. Aging galimamang ti 17 points ti Abra iti second quarter. Anang ti excitement kadagiti Abreños. Mayat unay ti laban talaga nga nabara. So dakkel met nga tanga banag iti suporta tayo amin nga taga Abreño ta iso iti nang papigsa kinyada. Napagtalinaed ti Abra Weavers ti momentum da ito ti basketball court. Ken di manon ti 27 points ti lamang da ti third quarter kontra Pangasinan. Pinadas ti Pangasinan abaliktadan ti score. Ngem saan na pinalubusan ti Abra Weavers ti bola ken naglipas tay ayam iti score 77-58 pabor iti Abra Solid North Weavers. Nabigbig met kas player of the game, ti birthday boy ani Jason Brickman. Yeah, they have a really good team. They played physical, played good defense in the first quarter, so we just had to keep on playing, keep on fighting, try to make better decisions and get good shots, and we started to get in the flow in the second quarter. Nai-record tagarop 3,200 abilang dagiti nagbuya iti gymnasium. May samanen as solido, nabara ken nabalaygian ang laban tinay matangan dagiti Abreños ken nagyaman ni Kong GB Bernos tinabara a suportada iti Abra Weavers. Yaman na kada kayo amin nga taga-Abra. Keep on supporting Abra Weavers. I think we are 6 games away from the last dance. Padaanan ti second game in Tunbigat, Nobyembre 21, iti paylaeng home court ti Abra Solid North Weavers. Jessica Boreta, Balitang Solid North.